Okay, hinkhe bahai tong bai? Tini chwng salainai khoroksa wansani viral video no twiwi. Norok bo nukbai khna, Babul Debnath hinwi khoroksa wansa bubagrano tanwi bwtharnai hinwi domki rimani. Bubagrano simiya, joto Tiprasarokno bo tanwi bwtharnai hinwi sakha. Amo bo niji nijino video swlamwi internet o upload khlai rio. Iko amo hai borok rok ta party ni mungwi violence khainai rok. Sala chuwak nwngwi internet o phaiwi internet ni gangster wng tong phaio naila. Hinkhe abono kaham khe wansukwi naidi norok. Bo bwswk khe Tiprasarokno hate khai khna, joli khna. Naislema jolimani bagwino to tongmang chamang abo hai khe kutuk tong phaina ble. Bubagra to bono sip siniya, kunu buya, bono twi mungsa saya. Anti wansa wngwi bo kok saya. Wansa rokni don sompoti no segwi Tiprasa rokno rwna kok bo saya. Bo chini manthai Greater Tipraland ni kok tei thansa ni kok no simi se sao. Hinkhe aswk bai de o wansa bubagrano tanwi bwtharnai hinwi sawi sika. Aswk khe jealousy, aswk khe hingsa wngma nukbai khna ble. Tiprasa rokno thansa wngma nugwi o Babul Debnath ni bwntwi khe gand phatika. Abono ang wanao. Chwng Greater Tipraland sanmano ba. O baksa baksa wansa rok le tamono aswk chajakya nangjak ba hino. Agini simino abo hai nugwi phaio. Somoino no jesa jaga bo kebeng kebeng. अरे भाई, हम अपना काम कर रहा है, तुम लोग भी अपने काम कर, लेकिन ये बीच में आना काम मत कर। हम अपने हक को मांग रहा है, खुद को सिक्योर करने के लिए हम लोग थानसा हो रहा है, इसमें इतना तकलीफ क्यों है भाई? Sudhir Put, joto Debbarma ase. Kal kaitor boni, Rani Bazar Sudhir Put ait, ais Hedar Put ait. इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? क्या तकलीफ है इनको? वीडियो में बोला तू आरएसएस का है और आरएसएस तुझे ये सब सिखाता है क्या? सुन भाई, ये सब काम करके तू आरएसएस का नाम खराब मत कर, ठीक है? सुन, कुछ तिपरासा लोग भी आरएसएस में हैं और तू एंटी तिपरासा होके बात कर रहा है। जो तिपरासा लोग आरएसएस में हैं, बीजेपी में हैं, उन लोगों को भी तू काट के मार देगा क्या? बेवजह लोगों को डेथ थ्रेट देने के लिए, बेवजह लोगों को गाली देने के लिए आरएसएस संगठन नहीं बनाया गया, ठीक है? आरएसएस की शक्ति को इस्तेमाल करके गलत काम मत कर, ठीक है? Hinkhe abono ang sana muchungo. 2022 o BJP ni khoroknwi borom gwnangno twiwi khoroksa Tiprasa meme swlamwi Facebook o damani. Aboni bagwi logi logino a borokno arrest khai nahajak kha. Hinkhe o je tini bubagra tei Tiprasa rokno bwtharnai hinwi domki riwi tongnai Babul Debnath no khe tabuk phano se kunu action nahajak ya kho. Abo tangwi hino, ha? Abo tangwi? Dear Tiprasa rok, norok please jotono khorang tisa bai di video swlamwi o Babul Debnath ni against o. Tangwi hinkhe bini amo belai kheno wrong. Kaisa crime se kwlaio bini abo. Tei o Babul Debnath tungjagwi sao, chini Modi norokno jotono riwi tongo. Hai phano se norok Tipra Motha khaio hinwi kutugwi tongo. Phiyaba o anpad gawar Babul Debnath bo saimanya, India wngkha kaisa democracy country hinwi. Oro nwng je nini hamjakma party khai tongmano hinwi. Are sir, Modi le desh ni Prime Minister se hinkhe ba, khoroksa desh chaloknai se hinkhe ba, bo ba bini je rwna nangmani rwnai no ble. Jodi bo riya hinkhe bahai khe desh unnoti wngnai ba? Of course, Tipra Motha Modi ji no bo respect rio. Hai phano Tipra Motha party alka, Modi ji ni party alka. लेकिन बाबुल देबनाथ इस बात को नहीं समझ पाएगा, क्योंकि उसके दिमाग में सिर्फ नफरत ही नफरत है, इसीलिए। Nodi, Sudhir Put, Tipra Motha ni Put ki mera, ais Mande Mondole Hedar Put. কোন তিপ্রা মথা ভোট দিতে আইবে হেডার পুত? আজকে থেকে আরম্ভ করুম হেডার পুত। আচ্ছা, নমি দিয়েছি তো আমরা। তোর দে মোরো বকলে হেডার পুত, তিপ্রা মথা। বুঝবি সুধীর পুত আইত। যত সিবি মাথা সব কাটিয়ে মার যা। Tipra Motha o vote simi rwna phaina ba, vote rwna phai phuru jotono no tanwi bwthar se bai nai pho. Aswk khe proof soho internet o video choli tongo sidi se bono mungsa action phano nahajak ya. Tini Babul Debnath yawi tei oino borok hinkhe logi logi no jail o ma hapkha munta. Hinkhe abono ang sana muchungo Tipra Mothani baksa baksa borok rokno hudda huddi chosma thubwi go back, go back hinwi seat power rangni bagwi kok bangwi tonglainai chai kam kwrwi neta rokno. A seat ni bagwi se norok andolon khaimano hinkhe o Babul Debnath ni bagwi khe tangwi andolon khailaiya, tangwi press meet khailaiya hino. Tabuk bo haino hai chosma thubwi chirikhok chirikhogwi kok sapai di please.